Inyuvesi iRhodes ihloniphe ngeziqu zobudokotela inkakha kwezokusakaza uNoxolo Grootboom ngeqhaza lakhe lokusakaza ngolwimi olunothile indaba zesixhosa la ku SABC1 iminyaka engama40 yonke. uGrootboom utholele iziqu zakhe iDoctor of Letters D.Litt Honoris Causa emcimbini wokuthweswa iminyezane abafundi obubanjwe ngohlelo lokuxhumana ngeinternet. Udokotela uNoxolo Grootboom usanda kuthatha umhlalaphansi lapha eSABC ngoNdasa nonyaka, kanti ke waqala ukwethula indaba zesixhosa la ku SABC ngo1983 esuka emsebenzini wokubhala ngomshini ukutypa. In the same way, her retirement captured the emotion of the nation, leading to the president of this country, Mr. Cyril Ramaphosa, to delay his national address on the COVID-19 pandemic to avoid a clash with someone who is important, Mam Noxolo, because she was going to present her last bulletin on the 30th of March. That tells you about the stature of the woman we are celebrating today. Namhlanje ndiziva ndilinyilo, ndiswele amazwi ombulelo kule university ngeliwonga indithe jize ngalo. Isiganeko ngasinye ebomini bam sisifundo esingenambaliso. Noxa ndancitshelwa ngamathuba okuqhubela phambili ngezifundo zam, kwanga kutshabalala amaphupha ngekamva lam. Namhlanje le university indifundisa ukuba ukutshabalala kwamaphupha ukuvumbuluka kwethemba, yaye ukuvumbuluka kwethemba sisiqalo sephupha elitsha. Namhlanje ndiziva ndingumzekelo ophilayo kumlisela nokuthinjana ngokuba umsebenzi lilixa lobomi. Umsebenzi uyakudedisa ubumnyama kuvela ukukhanya. Gugulam, namhlanje ne-University yaseRhodes iyakuvuma ukukuphila kwabafuna ukuphila. Iyakuba ke nto zakuthi ayindimi ukuba ndinokulishiya eliqonga ndingawaphosanga lawona amazwi. Xa niphuma kulo msitho nisiye emakhaya niyokubeka amacala, nanga nikalala nombethe ingubo yemvisiswano, uxolo nothando. Ndinithanda nonke emakhaya.